espesiál kona-ba retifikasaun Orsamentu Jerál Estadu ninian. Iha retifikasaun orsamentu sei halo mudansa tuir kompozisaun nonu governu konstitusionál ninia polítika rasik. I hafoin de Konsellu Ministru halo tiha diskusaun, depois sei hakat ba iha aprovasaun, depois polítika nonu governu konstitusionál nian ne'ebé maka sei ajusta ho retifikasaun, planu retifikasaun Orsamentu Jerál Estadu ne'e rasik, sei lori fila fali atu bá diskute iha Parlamentu Nasionál. Bainhira hetan aprovasaun iha Parlamentu Nasionál, nonu governu bele, teknikamente bele ezekuta ona Orsamentu Jerál Estadu tuir nesesidade tinan ida-ne'e ninian. Enkuantu ho orsamentu retifikativu ida-ne'e atu bele ona finansia servisu administrasaun nonu governu konstitusionál.